West Karbi Anglong District Angkang Sojeng Constituency Arlu PS number Pharoi Sirapho Hemari Teron arong ami Karkarlitang Basa Teron pen Omputi Mung Piaso Piakleng Bina Teronpi akeng along Kensara keso kachohang lokajok kachelang ji aphan kisung pikang bongsi dolo. Kidamtang ningkan ke thoman ke so chelang pon bom lo bonta ke miang theka wide da jok ke so ka chelang bom hud a hemalong ke do ki jor ke lang nang ji anta lang etto bonta ke so ke miang thek awide da jok non ke so ka chelang ji aphan tangka maha ka juriang bongsi nang le rok lo la so pora hud KAAC M Tuliram Ronghang Sojeng Constituency MEC Het Sing Rong Phar lapen MLA Rup Sing Teron atuma phansi ke so ka chelang ji aphan kerap kachohang pon so arang hai panta chunuri luti ning chithe damlo sung pik lokisu kun e paana ning kan ke thom ni su pigisu korot morot aweder lo la sinang rap nang ri pusi chuning ri lo ju sar phanta pen MLA sar phanta lo paanang rap po pusi ning chithe dam bom lo non hem rit anta weder lo chilong chai nong anta chejor et chelang et anta avidet lo cek hin anta chejor et lo ko ve biri anta chejor thai lo bondok chibi thai chejor thai lo asi saratum phansi ni sar phansi ninga kha lo ho nang rapo pusi ke Lason thak thaksi Karbiang long rado anatum sitami nili ke soga selang jia phanang litum ning me pen nang ravek thapusi chuning ripon Komania bang puning ke me pen ke rabjing ning ke hangdo pulute screen along kapaklang pon account number 400048296672 IFSC SBIN 0001170 along lenang palilute nililong pon ikpo putak ke so dera bang phi pen kachuning ripado pon Hamren Ben Sim Tiso KTV News